bate cha mwengeire Bugimo botagotobo Homo science niyende Homo science niyende Nigonde imeagusi Urban Blaze #ekebemberi Nyali na koronya ramba Chenkor kunga MC Megi. Make sure kwa watch the show kunga Gusi Urban Blaze. Ogotoka nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Runga Faith Star yote bagagunga jirani asomurobere ogusi Urban Blaze #yase mitandao yonspi #yekebemberi nyoromorobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami Tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami Aliagendreta simitandao Chingeru Chia aliakorekanire Elio kumanyumu sao bono Na kumukinya kebirengererio Imeyandizi TV Gusi Urban Blaze Umurubulio gugwikia Evilenko binde #ekebemberi Laboratory ya Dynapath nigebwate evirenko byaigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechimashini chekerero gwetera sobokori bwabo bya nigo bancheire nekiombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo sangu tamburo kuno munarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itomunya atari tukurida marwiri na malaria kuri turi sukari tupima blood pressure kupima turi kidneys kupima turi liver function test zones laboratory Nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bare omubere bwensi, asa marwiri buna prostate cancer, asa mange. Batalire imeyo muchobo songo, asa magacho asansura complex center of Capital Roundabout Angena National Bank kusoba kirisimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Mbia mono mwancho morigeri asentunda yende ngwakara ngambia monaso kogendera kubwatia emorobiro bwensa kya asemambi ya lero litukoneria Jumaine litukoria nabotambe tomanyete ngari tokwemanya igoro yobo chenu bwito gose afya yito ekyagera abokero bwata afyengia obuno bonda botaere obwate na ekero bwata obondo tabwatia afya bona abunora sakongu nagekogera twaregania omogeni oitukira Jumaine omonyagitari rindo nyara gotwerera na kitubwente komenya sense meri iyo bacheni usafia na boy gonga kitubante ko twanyorira marwira atochire usato talira semebere yito ngai tubante ko minyoka ngai ngabara bitubante ko kuminyoka subwango na gotebia igo mwanchubere ngo kwaregania asentunda yende gotenga asante sana so kubwati omorobiro igo tigato gende ya mase yamo ase omogeni yito tumukwani atotukwani tumanyane etunyale ko chaka engambo yetu kuri rero asenchera erengia aho sabantu bari tukubwati amorobiro kera itukuri Jumaine gusekera iki Antoma ita monyagitari utungane joy moyo kolenda asebali abagani kote karibu kigima tigamo nyagitari tu atumanyere ningo ngayaru nansemo ki are ase county ya Kisii. Karibu sana daktari. Asante sana Minto Dorcas. Toebona mwanchumuligere aye ningo. Na ndo manyete nyomba dere tariko taruna bagani kweli na manyete no botambe to kolatiko te abana ekera mwanya bantu gosomo gusito abera mutuka bera tatu na bate abana amaigandire kwanyarire na komisiri na kibono
murigerio ndis television bon asimambia bono ngo bakwani na bwakire buya ngakibono maigandire abamisiri oyori bosibo ino gakuru kuna daktari Joelio Mayu. Daktari Joelio Mayu gakuru sinye gitari Athenesia Support Center. Athenesia Support Center unili tari gotieka okwana ninya gitari ekubweni ya goitira se amalio garo sirikuru asemete yani tokorokana hapo medicine. Igo asibali bamanyete asibali bakumbwati butambi bamanyete na hapo medicine na amalio atabwati chemical kende yonsi. Na simuntu uri gosongo tokwana na abwate minimal side effect. Igo kwa rodeli tukulia chuma ino butambe litokwana na tamenta ngo bonda boito ase afya yeito yani asoko menya buya kiagere bintu bire bitatu birago siria bintu bire bitatu birago takai bintu bire bitatu biragere ochandike asobugimo bwao nigende tangani no korwara igo gutete gwa foidi burwere go ikoto bwati asikere chumaine botambe egere to semani tukwanirane egere tuigwane tumanyena nga kito kulinda obugimo bwetu nga kito kulinda afya yeito lakini ayo sipi kianda eliko mindina igo tukurwa sinya gitari Athenesia Support Center igo daktari Joelio Mayu ni munya gitari kurwa sinya gitari Athenesia Support Center Athenesia Support Center uneliye tari kwana yego tukumuchi bosongo chinsemo kya Nyangongo igongaki gokurukuru kirigoli smate yani rogoro gokurukuru migoli gokurukuru mosojo mate gokurukuru yugisi gokurukuru suneka ai gokurukuru karokaro kurukumbu andosi asokuru ogocha oike stechime igoneka ndo yitiko bati yasinya gitari gotoka basomuchi bosongo chinsemo kya Nyangongo igogwekire stechime otambuke para mate yani na mnokole stechime chikali chikwana Nairobi chikwana Migoli chikwana Kisumu chikwana wapi chikotoka ayotambuke para mate petrol station nero uligereri engineer ali ramu koganda yasoka gitari go sase uli bakwenda uchinyamira engineer ali bagweta batana nero ya naroko ya nere range era basoka gitari bwango ne yerami abange bayo maite nenjira ya masosa utire gotira ngora na bokonya goikire Nyangongo dio ke primary school usiko siasi nini na bokonya kwara dire nyagitari oseli italia dire nyagitari yani korukuna Athenesia Support Center Limited Athenesia Support Center Limited igotore para igoro yani igotore para mate ambara bali gose opposite Nyangongo Central SDA Church lakini to chandeka ekerura tokena tokonyara kuliya mangana yonsi ipi abo wakero munyagitari enamba isimi engororo kapisa ndo mete producer awantino no irabu asiskirini erikire malika manene enoti isano ibere inye isano isato inye isano yani 07 48 45 45 45 to chandeke kiana uwa kana 07 48 45 45 45 lakini ayo tete ko puki na uwa kere reception ina mbe ngororo kabisa ni 100 02 02 02 02 37 yani enotibere mara isato isano ibere yani kwa bekire notibere marakane okokorera isato isano ibere lakini wona bochati no munyagitari aso mutandao WhatsApp ase noti isano ibere isano emo kianda ibere inye isano go lyo teto chati no munyagitari nabotumia 07 26 92 45 45 na ego teto so mutandao Facebook gali ratarra na boso ase account ya Athenesia Support Center Limited Athenesia Support Clinic ama Athenesia Skisi na bokonya waso aso mutandao Facebook gali otonyororo ko wanje kubwatia manganayo si pia so mutandao wechi channel to kone kurumaika na boso alias YouTube ulike Athenesia Support Center Limited na Limited gali YouTube ko teli ngego siasenjeri to tevana Athenesia Support Center Ltd ya Athenesia ni limited company kokonyora na USP ago chandire na boko enda gali si Google Map otobwati aso mtandao bwe map eli ensengi mato korokana Google Map na boko likana Athenesia Support Center Limited musibati na ali okwanilio giri ya kabisa na bako leta ngora paka wiki gali muchibusongo chisemo cha Nyangongo lakini ya USP na boko nyorana na boko nyora aso mtandao bwe website www.thenesiasupport.co.ke kokonyora na USP tanya lekanetiko sinote tiko report yomunyagitari akoete gose historia entambo tanya kubikase WhatsApp tokonya kubikase SMS tokonya kohereza se sim abo gosoga alia se email goseri uko olike info@thenesiasupport.co.ke gose na bokolikana contact@thenesiasupport.co.ke gose na botara embe mase yamo gose oyo maso yomo bakagali asomo chobosongo chinsemo kya Nyangongo. Asante kigmo mwanchu murigerera ngubona kwa manyiro munyagitari to asitukurira ningo okote biringa yakobera nga ya akorwali na nyagitari ya na kuigule kurunga Athenesia Herbal Clinic gotoka somo chobusongo mwanchu murigerera
ndo chenganera ni kasi omomanyi agota good morning Teresa Kimta good morning Brighton Dorcas from Muranga tune in watching live Watarioba good morning Brighton Dorcas Koremba kasi watching live online asante sana Angel Roysa account me in from Bonchari asante sana Roysa kotenga mwanchuri go nenchre kotenga genda sense moyo to iyo mtandao sense ya Facebook asote Mnandizi TV News Digital ironyale gusangana nto ayamasa yamo nabo igo onyale kubeka comment yao onyale kunye bwato ko ororo nabiko nabo ko like nabo share nabo kumanya bantu bonsinga twachakire sense meriesa kia twachakire ase ekingase kerikio mwelio ase autokomanya igoro ya afya yaito usito chukwa semi igoro ya afya yaito nabo iko tupwatia sense moya YouTube asotunya Mnandizi TV News na sense media ayo mtandao mwana ko tumanya na website tonyola Mnandizi TV News Digital ndio tuna www.ndizitv.net www.ndizitv.net abuna sense media iyo mtandao owe website nabo iko wetira se number era se screen to akere to likere SMS enyenge ase number 0792192834 onyago tumanyia igoro yomro binsa kiase mambia bono ase ndo chitoko chuka gotwara chingambo chinkongu sana situkulia lero omnyakitari tungo totebya linkitogo kwanera kole ndutragenda ase ege engambo yeri tukolia lero ataratumanya nkiago chikotoeresera gosemboro tukibolia go chikotosemia emambia bono engana nere twaro chego twakwanera kimambi no jomito Brighton igoro yabantu kwerusia obomoyo ndete daktari anye chuteriera buno munyakitari inkige kogera abantu bikira gotwale kerengeri gwo wekora gosekwe wetongora kurase oboiko bwense daktari yes otunyuma tranda ase engambo yetu kuri lero asinchira engusuga twerera ngo ninkige kogera abantu bagwikira baka bateba bono yaya sikirtika ngerusyo oyo minto Dorcas mwanya bantu niko ale munale buronge egarale physical yani kero muroja gutara gochiariga lakini mwanya bantu narulime yaye okurukuna tokurukana te central nervous system gosobongo bwaye ndabantu babatebana obongo na bwo muntu no bongo nere kimeke mukiabo keko control umubiro kekurenda umubiro kegotanga umubiro kemanyitena umubiro ngyo bwente koba naende abantu bakumayite asingi obongo bwao ikakaro bongo bwao bwatokire na bwasarekire na abantu batana rero biri balimo ikaro bongo bwao buri byo na batana mbuyale na ikaro bongo bwao buri kiragitega na abantu batana imicano nera bwateme yae mukonyango bwango igobono ikaro tokukwana iguru y'abantu kwirusia obomoyo na ikaro tokukwana iguru y'obongo bw'omuntu gusarika baka bwikire point aroche na bono tabwene tikoberensi nikekwa na chaka muna nobongo wamanya abantu na bw'omuntu ikiagera ekero watwarire ebirengererie bingi tokurukana stress bikoire step wende tokurukana byakoretera depression naboko nyara na bono byachakire kokoretera amangana aramabe atali amaya ndegaro kwanyorire no muntu chakire gutwara umuchando tokurukana depression asingi ncharengereri mono asingi njobo mwa musumbwire asingi environment ya musumbwire asingi njo komenya kuri yumetigo gominetina okomenya ana abantu mumenyetamo ebintu byose byakaro bigusumbwa oikere point okonyago kiza cyonsi orengerati sana wasumbukire wachandikire wararire na bono obugimobo kintu ngiyo kirekia nendo munyete toko nyara korora ebintu bibyoka unless wasoire a condition to korokana depression so ekaro kwa very depressed okonyora na bono obugimobo bwa very reversed bwa very to the negative yani njere na bwa onchokire bono mboro chima yali osipi kwa kineire wose kwa very na araso bugimobo bwa bono wararire bobera kini ekaro depression yekonya kogendera koendereye ka asogotwara umucha egento to korokana suicidal thoughts yani okunya korengererina bono libagango chuchandika mambia imbwenete kuruolero asingi eso bwingi togotebana bugima bwo turiko barra guchakira bosio guchakira lero guchimambi oboro chibwikirete ase litukolia lero na yani no endero lioko komenya gokulikora komenya gochandikete sana igona asinjire ndina mambira abembe mono kobwa na ndo menyente mwanya abantu oli boronge oli nomo ikakorengererina mambira abengi yakobwa today igona we live out of hope asingi njode tayo amenyire mambi asingi njode tayo omanyite mambi ngegocha lakini we live out of hope boneka rokonyorana hope eli abunekire asingi njime chando yenseye opweli abulire asingi njime chando yenseye bona bwikira kwarengererina libagango kanyakana nenje guchandika mono gwetani rero bona lyo limbu yandu wikira rero kwa mocha gutwara ebirengererio bwo kwerusyo moyo ose ebirengererio byo kwengenta ikogokora umuntu aikire gago navuko manyana konyoro oikire gose obeire nemechande yasubugima bwaye asubu muberoye asubu bugima bwaye
amatukara mange umanyire korengere na bono gochimambia igerembe mono na mambia ndere rabe kwasi mono ibaka gochikolemera limijande ya mambia utakaye kurera na koyekora umanya korengere lina bono ukuruo egokurabera isi lakini botamira ngote y'abantuna onditayo ototebirie karugwa kure gosomolembe no karoro yo tobase korengere ni inere option yoka tobase korengere na bwa sogochi igakaragia mono na boranyore nabe saidi ikihagera onditayo tagitako akimone karoko nyara gwikira sote tukukwa nasinge njoko nyorana ukagirite na ugokuo kurasi gochikoba ukuye mono kubwa ugotigaraga igekero limoyo lakini ndete kobate botambe erengererie orore emichande ndiyo nsikara yabere nayo uri kwarira umuntu ochandikire abwate ibirengererie bingi akorodekana uno beire bobe kago taroro cyakonya kwekwania bono igumanyana umuntu oyo cyagire ko mukwanire egere aira ni ibirengererie byago cyangake egere momoye hope na mambi na bodira abeligiya kubwa today tabase bogikira sa koraki asa kwerusia obomoye bwa igo umuntu gocha kwerusia obomoye bwa wiketo kina ibirengererie mbire byabere myaye bimuchandete lakini tabwati yo kubikonya era umunyene takonyara kubikonya na ndi ororire na bono guchibosia amojanye tani gabwasari uchibosi mogoko tuyo mulembe tuyo buyambo iyo kini kiyo kekomwa amatumaini amambia omakolengere na bono lero na lirabelio mwiso ngochandeka asense ubwerusio omoyo bwa. Okay, asante sana daktari asoko twerera asencherere engia kema netumwancho omorigira wa somiri kama bibereiga koru asema na daktari nga ekirobwato mochando oroche ngango koirora asabe tema gukwana n'abantu tema kosanga erinde wenyale gokonyeka naboyigo tutige gutware birengererio ebyo ebibe ebono daktari tuende ya masa yemo ase litukoria lero gosasa twabangi tukwanda litukoria lero nara lyo tubangi situkuria lero oyo mitodoli kasi no muligererio ndisi TV litukuria lero asengencho omanyite buno tokonya kwenda igango nyokuligere tole inkieke cyane tabanta abandu bakonya kwebolia mabolia bakonya kwebolia maswali na ngakingo kora inkieke osekendiete bono litukuria lero ekana igonya kuligere nganya na abantu abange bachandikire sana asengencho yo muchando bo mugongo na hende bone karo bwato muchando bo mugongo amuchando bo mugongo ni menge koba na kini bono yo sipie kobe kwa mu batana mugongo no chandire sana na hende omanyite asengencho twiko gotieka gukwana igoro yo muchando bo kutwara stress yosiyo ko depressed umuntu no yomo utatiga bono nabwate ebimo awo umuntu you as the spirit lakini ubwate ebimo awo bono konyo n'umuntu rabakolengana na omugongo nyalire omugongo no yo lakini umunyalire umutu nyalire ebigoti bya nyalire iko bono ekero kwatokire na omugongo yo utwarira umuchando gusoko nyalire nabira tukitumeti ingike kyabaso omugongo imichando ni mingi sana ko baso omugongo nabuto gutware porn spa nabuto gutware sleep disk nabuto gutwara united disk lakini litukulia lero bono tukwanda ikiana nabuto gutwara na rheumatism go rheumatoid arthritis lakini litukulia lero ikonte getukwanira umuchando tukurukana spinal stenosis. Okay, yes. Asemonu weke gusi no muchando weli ugalio mugongo yugalio mugongo na litukurukana spine ibono yugalio mugongo na nina lio muntu manyete yugalio mugongo kiria were na osiria butoka ibono bono bokonya na bwabero bokungusana ekiagera spine no kimo kyo mugongo gusene bracha part yo mugongo ekogera to make movement ekogera to gonchokana nakeko na ate na litukuria rero turakwanira asobwagare ekiagera omugongo chandira abantu abange sana ekero kunyara gwekumba gochinsina singi njo mugongo ekero kunyara gutara buya na singi njo mugongo ndo manyete na abantu abange pamaitina your walking style nasingi njo mugongo okay ya mugongo ekine gente kagene omwanchu mudonje na manyenga gutara kwao style ryo gutara ne liuga lyo mugongo liuga lyo mugongo daktari na riri abangina bali abakuru bakoruka igete kyo mugongo yes aseke gusikyo asebantu bali abakuru bagotana egete kyo mugongo yani egete kyo mugongo liuga elimo lakini libwata muga mange sana so is a spine ne like a spiral yani asenjere ne liuga limo lakini libwate biuga ebikebike gose libwate obosani yes liagachiro no obosani obokobo kutira asubwengi ngora tebera ni yani likoba muna omonyorore olia oso tractory ekole mapara ebwate okugoroke kongo monyorore yani kubwate ni round lakini kolira kora komo gosebune chain yo asenjere de bwato bonto obokombe bubangire gutira na lito koroka egetikyo mugongo gose liuga lyo mugongo kubona karto kwanira igoro ya stenosis ne karto kwanira liuga lyo mugongo eita ise gose igoro libwate lyasiekanire ase bikombe biri bigosiekana igo asenjere ndi bawote abana
ama ugaye karabangire gutira akamakomeki yugerimo igase esani tokoroke diski kurwase ya mochi ase yende nebwate echoint nebwate asaka sani akagoswaime ne akakandi gaswaime yama gotokana ya buchokiru gatima ya beri yugerimo igona imase bigoswana na libagandi roro ase igenteki akasani akagonjokana ndo menyete ego kale oven shape yani ase njirendena ego kabwate kafu na kurugona gatwale kafu ne binde bigonjo kana sigeteimega ose amugaya akorokuna chidisk ikagonjokana ase miyaye ase akubwatete imetokorokana cartridge ne ligament bono imali ase binde bikubwatana mbibwate akabaka gotigaroro na akabaka gatigare tororo ase nginji yogochiesa umetekene gento gegonjokana kinawe telina ekaruto kwana liuga lyo mugongo na ase nginji ya movement yomubere ose ase nginji yogotara kwa mubero bono imando bwata asiri gasani gagonjokana round igana muino round bono ekerori bageririre in between kidiski ekigose in between ya mugaya ekerori akaire eita gosineri ugerira mera mono eita gosina kanyama kamera kuru ensemo eita gosine kubimba kwaba kuru ensemo gose kwaba gatigati gose ne cartridge ya butoka yagera obinde byabwatana byachaka gosiana yani special yabura yabenke narrowing yekerto kwana ihore ya stenosis egoto kwana igoro yogo care yani libaga go care baka eri mugaya atari konyara gukora atari konyara gochiesa lakini bono ekerto konyorana amugaya atari gochiesa buya na hende libageri ya kaire gosoko bimba kwa beire bono amugaya aikira asa komigana ikyana bikonyarekana akine mono amigane ekera amiganire anyorana ibintu birito korokana obongo bwao bugutara asomubere osekero bukoira amangana uchi asomubere togote abana nerves jigotari amangana uchi asomubere bono bypass chikuru asobongo chikoenda asomubere nchibwate chireni chigotara bono ekero konyorana amauga yao amiganire asiekanire tabwati libaga ase yagutiga eminde bigotari amangana bikoira uchi asichinyama chiao eko konyorana biamigire ose biatwariro okomata kwa nerves yao bono ekero kwa matire konyorana bwachakiro create a compression ase nerve yao gutoma watabana na beita ugutwara cervical stenosis na bugutwara erumba stenosis gusina bugutwara spinal rumba stenosis ikona asenjerendena na bikonyarikana ebe igora ase bigoti byao barabari ne bigoti byao na bikonyarekana ebense nsa so gwikaransira mono abantu abange bamanyetena nsa igase hip joint lakini na bikonyarekana teri hip joint pase igere along the spine igere along the discs oserumba 1 oserumba 3 oserumba 5 ikobona tibi kombe biko banga mugaye gutira ntubwate chinamba cyabona nambe ya mona nambe namba isatu nabugo chine mu gutira bona be ya migo salika nabo ibiri jigo salika bona nabe ya migo twara enjali egeresie ke libageri nabo ibiri jigo twara gosena bo isatu jigo twara gosera bona ni sana jigo twara bona ekaro cyasiye kanire space buneye temo chikonya kwa bajinyinge temo ogotwara umuchando asugotara kwa gose asama ugaho gose asokomeki movement yonsi asole. Okay, kumanchuma lenda ngetinga kwa manyire nga meaning iyo boroire bwa omugongo goseri ugari omugongo spinal stenosis asebono daktari atweraire bo ikirano nakyo okumanyanga oboroire obumboro byobo igokare ko igora mete daktari bogo kunaiga oro kyo mwanchu murigere ngaki ngaya igomete igora na ansaiga ase egete kyo mogongo mete egete nakike go kwano mono daktari egete abantu amba maite ngaki te kyane kyo mogongo kyangakire abuna bangina abakoro mwanchu murigere anene sabantu bari abakora bamugaka mogotu abo mongina matera bagotumeka amarieta ayu amakongu nga egete kyo mogongo lakini intuneri ugali omogongo tumanyete gose abantu abaiga kegorie kege kimatenga riuga alio mogongo daktari ase oborori ugari omogongo ingento kikekoreta oyo mitodolikas asinge kwante bina mbakunire asitogo kwanira ekarto kwana igora asomogongo igora omanyete ndobwate ase chinti igora ikiagara ko to kwanige tikyo mogongo igokebwate kaine goika kegaikera ase bigoti bichakirete abandi nabo bakuborine egetikyo mogongo na kibigoti ebigoti nebingao ne egetikyo mogongo na kibingao lakini ebigoti na biro bibwate formation yae bono ekero to kwanira igora ase egetikyo mogongo kerete gosa siri ugari omogongo rierete lakini indibwate a joint
iri marakane ikongo kwandira igoroga igase ngimbwatete igase bali baligerete korwa TV ane bono igora no tokoro kwe yapago so te hapa part yo mugongo nere korokuna hapa go bono ekero konyorana igase amauga ya kumirana ndubwate joint kurugurwa sebigoti goro ndubwate joint kurugurwa so amariko gose aso koboko kwa mweno niye kurukurunse bono joint ichi kumirana asahamo bono igora ekero konyorana yuge disk yamo gose cartridge ya butokire gosoko mimba kwa bei ase joint ye goro igokonyorana bono twatwarire umuchando uju wa affect bigoti byao uju wa affect amagokao which will affect the no mugongo lakini on the upper side so it's a cervical spondylothosis bono ekaro konyorana no bwatu muchando igora utokena goche disk ya serete igora kubwatana nebigoti no muchando yoberete igokonyorana aigukubuka mambi igokonyorana nebigoti bya gukuiguno taigwete yani asinjire n'abantu boro konyoraka kubuka mambi ote abana nara iribo aigwete bigoti bobe go saigwete ga igora ebigoti asiberete bobe go sagos ni kuire nebigoti go chinsega bono kwanyorana chinse meche igorana bokonyorana amaugao na marikao bandambaro banko konyara gote anambwata magandi asa mariko uchikimukyo koboko igoro nasinyune iguboroga gose na igu magandi abwate kururi ugaime paka igora paka isikasti maso lakini bono ebyo mojando yabwata asa marikaye igokonyorana igokurukuru gatima na ndibono konyorana kare karanstiga na bokonyara gote konya kwirambura abantu boro konyorana ga karanstiti tekankeyo waraga konya kwirambura asinge nchona igora ichointie yaye nibwate ribi ogosie kana gete gose enough nerorore koba complex ro muntu ekara uju kubochinse igakuiguna ne agakorora isiorori asogosibwae asinge nchona ria uju kumoka ago complex yale enough yaye igora bono kwanyona umuchano kobori achikotoka aimukose no umusigo kurunse ora abo mulito gosomo guswa kego igokonyora koiguna ne ndu kumwaka kere sharp abange okonyara bago ikanya gitario tabana igonko igwike uno kane mugire musigo ngoiguna ne kuno geko ngakaga yona that's how to explain igona bagotan yani akotware a sharp pain oya associate nekiuno igo ekero kwanyona na chinse meche igoro gose ntote tukimuke kurunse gose kero uju kumba iga gose kwa power down yani bagotan when you power down ukumbe bigoti bya ogo chansika igo kuigura aso mugongo ribo sana gose ekero uju gonchoka kuiguna chinse meche muri kumaegaga igo kuiguboro sana lakini bono ndiro konyora gatigati yo mugongo ga ne rumba nekero tukukwane igoro yansa igone konte tukukwane igoro ya rumba stenosis nekero ngotana niugeriria onsali yo mugongo ase ape chikumirana no mugongo gose ne spine yao ase okonyorana bono no chidisk chichakirite no amagora chakirite asibikumirana amatangamano abo no tukorokane rumba bono gochakira bono bokonyora 1 2 3 ekero chidisk yo konyorana eye mo sebere chiasiekanire gose chiakinire chiabagiroire chiasiekire ase ogo chiesa koligo koba gose kwanyorane cartridge ya putokire mali gose asirire bono konyorana chidisk chinkosiana chire igokonyora chinsemo chinse chyo mugongo no konyora mu mifu ayali na biranyarikane abe omugongo chinsemo chinse chyoka lakini goche igoro mbiyare inega rote hana goche igoro ambaro ase hapa yao mbiyere bono okonyora nsahali ekarujisie kanete ochugwe kumba naro na bera atoke okuigwa asharp pain asomogongo gali na bigutukuira na gochinseka kwanyora na ogochukoroka gwasi kabisa paka kuigona neligandi kobwata asinge nchona the moment chidisk chichiko complex enough igokonyora turikunyara kogoroka bono goiko ndu chiari bune akarioki muno ndege linye gochikuimuko gochigoro gose onyora na ekero gochukogoroka igokuiguna bono ogusugumire egento umuntu ogoikaransira omugongo na bikonyarikana ekero gochukogoroka kurwasa omugongo ichinsemo chinse chyoka tugukwanira igokonyorana igokuiguna na magandi aichiroro bono turikuigura mbole sana igona bikonyarikana omugongo chinsemo chinse arongite rumba no bukonyona ogwatwarire stenosis lakini ndobwate gatinsa gati between insa omugongo yonse na igora tokorokana thoracis igo gatigati ya no ande no aratambe katigati yo mugongo inse no yigoro na haro gatia ekero kwanyorira muchando yobeire na ndomenye to muchando bono ekero rase thoracis go sigatigati yo mugongo gati uise urumba na no yigoro the cervical igokonyorana na bogo gwa affect paka gocha sige kubakyo so bandu baro konyawo tena ngutwaro mugongo ishapu pain ikuruguru mugongo paka ya affect gocha bosio igona gatia no ara tambe na hende no konyora sana otanje ko banda bangi bali ko complain lakini na singi njona eito complain ise go seigoro go sebono to manyana ngati gatiere ekiara bono kiri gati ige gukumisa igoro na ndi yakumisa nse na ndi yakumisa go chige kuba yokobwa to mugongo ole sharp go kumba
kwanyorana otwale shapini ukobeta kurumaga baka yaje gochasi gokobakiao ukobeta kurumaga yaje gochasa ama lips chiao kiara abange baroko nyababwate spinal stenosis lakini bono okonyorana asago complain mono na asijimba ruchiae lakini bono kwa kolengelena igoneke unanda ke kiandire igotubase kweda na isikole kali kiana bugotwale stenosis iri gatigati egwafegiti egekubakiao egwafegiti omogongo egwafegiti chimbaru chiao bono gati isa na igoro na ise kabisa kubwato muchando oyo ause chiri bakaliriria okiria siekire egotogote abana gwatwarire stenosis lakini nabeko basabiko nabeko bathoracic nabeko barumba stenosis. Okay, wa daktari watenga ekerari bakaliriria siekire ningi kikugirira bakali chigosiegeka sana igokonyorana age yani okogota kwa monto go contribute kole factor nene usingo bakole mo contributing factor lakini ndio tukwana na bo monto akaba genetic lakini bono okogota kwa monto go koleta kole wear and tear ya moga yo monto igona biko nyarekana auto ese myangeli wacha kiriko ba misini uchimoino depending ne gasi wa kole na biko nyarekana gasi wa kole nyinge wakabwiri mesige melito ose waka tenirege kege tambe na boko nya wacha kiriko twara umuchando yo lakini itali oroboka okoreta umuchando ospino oso orumba oso cervical stenosis na boko nyorana ekero ogukunya gukina kwa watwari injury gosinige ntugia gutuma kumia gose kwa kiranse bona ekero wa kiranse onyorena cartridge yani inyamerie egosie rendete gatieri disk ya moneyende nchi kunana chinyego chiesa ya tekire osi ya butekire kare ya butekire na boko nya yakoleta iru muchando tukurukana spinal stenosis na bikunyarikana obwate osine in cerebral disc ose sleep disc bon ekaraji disc chiao chikuchiesana naro kwanya osine ligament ya butoka bon in the process yo chiesa chanyorana chia butokire gose chia tumanire chia rosiri inflammation ase ensemo yao ye joint eri mali ose okobimbagete ikona bikunyarikana otoke kwatwalira akakobimbagete kakonora gasie kagali lakini nene ndo konyora obwate muchando tukurukana edema ose excessive uric acid ose rheumatic fluids chiabere chinyinge ekero chigosoa ase joint chiao chiomogongo abo chikoenda chia crystallize yoro kero chia crystallize gose chiabwatanire chiaruranire nabo chikonya chiarusiri amafutari akogera ebikombe ebi biye akaigirisikeriye kuni ebikombe ebi egara byanye gochiesa rahisi mbigo siana nabo konya byakoreteire umuchando oyo tokorokana spinal stenosis bono umuchando onde nekero konyorana ase chidiski chiao chire nubwate egrowth ose tumor yani na akantu kali kara kinoro na bira tokine cyst yani asenjere nena okobimba nkori kora toke korache asinginjo ya cell cyumubero asinginjo ya hormone cyumubero onyore gwa develop irosine cyst asomogongo asidiski cyao nego to kwane gori cyst igoto kwanira igoro yo akanyama gago kine gosokomera kwa okobimba goko base amaugao lakini imeae aka fluid ngaroro yo nabo ikonyarikana gwatwate gosina ka cyst gosonya gwatware aka growth na ndo menyete ikonyarikana utware growth gose cyst lakini kitali cancerous bone kero ya merire ange gose mbarabare na se disk yao na boko nyora ya siekire aka especie gose libageri libwente ko bagali kwanyana gwatwalire umuchando oyo spinal ose cervical stenosis bono ekero konyana no siekanete igali asebininiye na boko nyora na abantu mbali muno bono okonyora ekero babwate gose totebe edema gose babwate yani umuchando twate abana fluids chabo especially the uric acids and the lymphatic fluids fluid yeche karokonya chabeire chinyinge na handi kwa manyi rutwara usine cyst bona bokonya na ekero chikonya kwa gachari cha usumbweza lakini abantu barokonya muno bono babwatu muchanto korokana rheumatoid arthritis ne karokonya rubunya machi bwo bogotema kuruana na arthritis erasi chinsemo chao cha mauga usasa matangamano ya mogo especially asensemo yo mogongo na bokonya cha kolete rumuchando abantu barokonya babwate umuchando tukorokana osteoporosis ne karokonya na okogota kwa maugao ugosiana kwa maugao asinginjo ye miaka asinginjo gasi nyingo gokora na bira tebe miaka myenge mono lakini diyo kunya gokore gasi asomobero ugukogota ngonya kobakoro ugosiana ngonya kobakororo ande toke na bono fluid elia kobagati ali gosama oftalia agwaka chicho joint yao yo mogonga keire na bokonya na akoletera umuchano tokorokana osteoporosis bono ekara okoletera osteoporosis na bikonya harikana nere ekirieti gosaso gosiana gokwao amauga ya gakoba stressed na bokonya na amerire
gose achakire gukinia agantu kale nsemo kange plastic iga okonya gaguchi gosieka ibaga riri bwente kobo acidisk chao chigo chiesera kwanyora atia koleteire omochando tokorokana spinal stenosis. Igo daktari amarwire narora aba asumupiro na ndakolentero oborwire obo. Oyo mitotori kasiri buri nirigia sana. Umanyete omubiri oyo okuri gomenyete asogotegeme oyonde. Igo bono ekero ogonyorana no bwate omochando oyomo manyane ekero omochando oyo endete gokina ogokokirietie omochando one. Igo bono ekero omochando oyo gokina ogokirietie oyonde nturiko tebana no omochando oyo bwate. Nakeko era muno bono osina arthritis chiri type awo. Otriko nyorana omonto bwate rheumatoid tari ero bwate osteoporosis. Omonto bwate rheumatism naroro. Omonto naro bwate gout. Muno bono gauti na beko gere kole tero omochando ase chi joint chiao. Igo bono ekero bwate omochando gosene siri osena knitted disc ose slip disc bono naboko nyorana abantu baroko nyabo bwate omochando gose pon spa bono naboko nyorana omochando oyo asinge njota aba treated ose otabweni gumapema okoreteire omochando asogosiekana ose asokomera egento kende ase libagali litigarete muina kwa bwate omochando bwe disc yoka yaita ya omokiro ose ya salikira kego ose yariananire kwa makonyorana asinge njokorianana ya gikinirie akanyama asinge njogwe event igali egere ya ekine ose asinge njogotware injari kwanyoro ose ne disk ya sukire kando ekare yasuka kando ni yasuka kando kigokirietie space yanene chinyama inyama nire komera gatia inyama ige komera gatia ngujiri gosiekana anyamin yani libagali liko bagatia bono kwa makonya watwalire stenosis kwanya watwalire oite spinal ose cervical stenosis igo mochando yomo nabokorete royonde pakinya kobe mege paka kwaringe kurwari mochando yomo onyorote kiri kubweni imichando itano asi kurwaso mochando yomo. Okay, asante sana daktari. Mwancho murigiria ninde no kwegena nogenda tugwesemia abira tatase mambi iyabono anana nchinga kitu kwanera igo ryuga ariyo mugongo oboroire bono obokoria au ndebwensu gosa anana abantu bali amyaka ya chiregete amyaka ya soire ko baingira igo mochando yo ogocha asenchira yabene gose oranyora asa konye ko bateri boli mwancho murigiria tuma wetira ase namba area screen 0792192834 iro nyalo gusangana ntwe eriboli ryao daktari nwara igegase studio iri nyalo gukwiraneria asinchira yabene nabo igona bagosta sense medi yo mtandao Facebook asotimena Ndizi TV News Digital nyalo gusangana ntwe yemase yamo etunyari kumanyanga ki nga nole ntwe ase emambi yabona ndachike tukwanira mweto mogongo negento ege kongusana nero yani neraye nere kogera ogonchukana na igone rebo yake tugukwanira engane ya enkongu yo mogongo tonyale gukwana ase obwamo gosase ribwa erimo ikonye ko bwateribori mwancho murigiria boria ase emambi abono nyale kwiraniwe na daktari ndochinga to te kwenda asense moyende atatebinga enchira nero koigwa okere kwa nyorire boruiro oboiga oyo mitotori kasi ekero kwanyorora omochando stenosis na bikunyarikana muno bono omanyete ase abantu abange ekerire genetico ekiagera okonyorana bono aiborani gona at a certain age neiborana genetic sigete na at a certain age in life moja konyorora o develop rio omochando oyo asinge those genes injire on their lineage yani injira soro reri rwabo to kwane gore genetic to kwane gore yenderi soro reri bono ekero okonyorana no bwato omochando oyo gusekero go develop gocha nubwate ebimanyiriri ao okoigu kwa manyana omochando oyo norori daktari asomete na bura abe noroyo tatigari ndo monyete taraji koteba ebimanyiriri ebinkore abandi barokonyana ekero kwa mate ebimanyiriri bira akora bono obeiro omonyagitari ochakire gweda yabona ikihara ngo igwareo bono wenda kuri amariyo lakini bono amarwaire nari akubwika nibimanyiriri nibimanyiriri byeke bwekaine aibweko monyene na buranya kwa korire wrong diagnosis yani kwa ere ryogo libe litali omochando asinge njo kwatumia ebimanyiriri bibere bitatu otherwise tubwene tikote abana bono na igure ibimanyiriri bigo na arwari utatiga bono ngo ko ibimanyiriri ekero umanyene go kuiguga umenye gwatwalira omochando no omochando yasinge njota yo manyiti no bwende otaroja tenesia saposeta ekiranero yo kibwate kimashini chekerero chigopima utariko era so murwire ingyo kagerete omanyite turgocha tenesia sio chiko suspect turgocha tenesia sio chiko rengere na bono kagerete na malaria andiri ugo gochu karanso kire kimashini yo kachikoro kolingoli kwa etikole tokote bina bono egento kibwate omochando neke chidiski obwate omochando
namba ya mono namba 2 namba 3 gose umuchando ubwate no ibua urumba ikiara mwete ngonya aturu no ubwate umuchando urumba go yani insasa umugongo gote gocha na bakonya no umuchando asi joint ikibere chikumerana cyatwara umuchando gose ibu joint yawe nere bwate umuchando lakini mono lituko lya rero asinye tukukwanira na stenosis iko tukukwanira asike manyirikiriyo gose manyiriri bibigo chikogara umanyena amaugao akinire overgrowth is an overgrowth ya mauga gose joint igalia samatangamana kumerana iko egentege tangani go chaka koigwa gose ukoigwa muna neke manyiririo nekero ukoiguna ebiagaso bigocha asensemo eita yebigotiga gikwararire gose go kuboka mambi koiguna nebiagaso bire gora gusaka berera gete koigunya kwagiga yo kwatokira nabono tuigwete mu mifano onsera kuboka mambi utambi gose kwara karansire kwararire igora ontesa asebe sabiko yao ngoigure na obwente konya kweya gose katigatiga ukoiguna nebiagaso gete bire bingo seribirira yo koigure ebiagaso bire asensemo yegora nabokolengena na igure kimanyirige tangani ikigongera mini nabono go gwatwara mu chandoyo bona bera nyarekane nise on the rumba kiana otebina gukwana tole amangana ya ase omogongo mara gatatu gukwana tole tesavi kopat tukwane on thoracic side na ndo tukwane on the rumba side bono ekeroko iguchinse amo change osego ikaransiri osego chita ko ikaransiri komisa to 30 wanya wangu wachakire ko igu ebiagaso chinse amo change wachakire ko iguri berera lakini ende ayonsi na bakubwate kana nike maigento kya gatatu kigocha tukuguna obotigatigo sobo chingiriri tukurukana tingoring so gukwa igure omochando iyo ebiagaso likabirira kago choro na ndi koiguna ntingoling sai nabo kumanyana na igure kimanyirige tangani na nabonda asikutoka kimbwate omochando ikamanyirire kendi yakabire ne karoko nyorana umutuo ngo gwati yole especially gose ne karogwe kumbiro go chikotena kwanyora umutuo go gwati after some time umanya goti gosira iko bantu baroko nyorana kikumbire keke kosini cyangari go sibiko sini ntare go koranse kago chikoroka iga ago igusa inyaso umutu yani go gwati lakini kitaikankaiko otikabuoka iko nabo kumanyana wasoire ikimanyirire number 2 angaki nabora toke kwa twa rumo chando ostenosis naboko nyore ikimanyirire number 3 na ikaroko nya gwachakire gutwara some pain ere on and off aita on the rumba side yani nse aye ose omogongo insinse amochigoro ikinike manyirire number 3 number 4 na ikaroko nyorana amagandi yagocha asense moya marekao amo mivwa gocha asinsemo ya marekao gose pain yegocha asinsemo ya marekao naboko nyarekana otoke na gokorara gose kwarari to gatulira ko goka otaboko tukubati kwanyara kora magandiyo naboko nyorana ekero kwara oreide okuiguna na magandi akonye gocho konye kwirambura magokao gose amareka ekero gocho kumukige nto igoro gose none ekero tete kumukige ko igoro gose none ekero tete kubungike bungukie yanga okonyorana no bwate amagandi asama gokao okonyorana no bwate pain erenkenke asimasos tukorokana the shoulder muscles yani ko ga igachinya michira samari ko igora ukuguna namagandi aroro kuguna nobororo ukuguna namumifu aroro ekemanyire number 5 ne karoko nyorana bono okonyorana ebigoti byao gokuboka mambia igokonyorana ebigoti byao ikobire sharp turiko nyara gonjo kaiga ukuguni bwateri gandi kuchensemo ya moino gose kuchensemo ya left gose uko igune bigoti byao kwara iri muno muntu rero bobe gobwate pain ire along the neck bigotrimboka ya trimboka paka gaiga somo gongo kali kokonya ko igura mangana ekineke manyeri kende okumanyana nabira tuke na twalire omochando yo stenosis lakini muna nati koteba katikati ekaro kwa rule asi cervix ko wika katia somo gongo katikati naboko nyorana pain neroro eitere sharp kosire ngora gose bali okonyorana agwoka mogongo igora jinse mochigora agwoka liberera kabisa oya oibo mifu bana naboko nyarekana ochaka kobimba nabiko nyarekana amo mifu ayarumaega because of the thoracic pons thoracic pons oma konyorana amo mifu ayigwite maega ari sharp ase mogongo katikati igora na ndi kagocha pake kubakia nabiko nyarekana ikubekia oigune gego siekana nabiko nyarekana osinyukoyana nabiko nyarekana oigunu muntu agotolrete kuba igora agotolra pakomogongo nabiko nyarekana oigune kuba gigugwatia nabiko nyarekana yani noane gigugwati gesieka ine muno muntu gwate omochando gweke uno pon lakini utabwati kiuno ikiagara bantu bari bakonya babwati manyiri bikuno kina tabwati kiuno ukubwate sharp pain yase kubakiao kubwate pain associate no kwayana ko kubwate pain ekoenda pakomogongo nabocha kolengena nabora nyore na twalire omochando stenosis lakini gokonyorana asa USP nase igatigati yo mugongo gokonyorana no mugongo chinse amo chinse gwati wole
turiko nyara gwekumba toko nyara gosibino ane nyomba gosigwe kubeka na ne bikoro tabantu barako nyana na ne bikoro to kubeka gosibe usie bikoro to igako igwe sharp pain ira somogongo igako igutingo lingisai ni asomogongo igata kire gwekumba ina position amanyi gosibe bikoro to kia lakini ende ekara gochikogoroka bono oromo sunte ornyorana apugate pain kumwaka kurwa somotwe pakasa mogorae bono naboko nyano gwato muchando lakini muchando yekara sere jinse amachinse na nabogwa fegiti tesayati kanafu nabogwa fegiti navu ile kwa nduchia magoro mate onyona watwalire pain around the thighs onyona watwalire pain asebi na mabia onsa watwalire pain ase amaruao the knees nabogwa twara pain ekore sharp ekurukuru wa igora ase the hip ose ase thighs chiao etrimbo ke pakegenda pakasi kichara kiriekane osonyole na okuigwe byagazo ase kichara kirikiao ekane ihoko nyona kwati ukuru amogongo ga pakansa ase kichara kirikiao aro pain yene ende bwate kaine go ikabone yere enjera ya mogoika naboko manyana enough na nere avere compressed chinsemo chense lakini naboko nyorana muchando oyo okoreteire amomifu watiwa umubiri bwose kyaro nabateite backbone the pain eketikia okyo mugongo pain ekarugia twalire umuchando oyo stenosis ekarugia twalire aita in the cervix or anywhere eketikia okyo mugongo na kieko make a movement na kieko make a movement style yao na kieko make movement yeneos yani gutara kwa onjire ndeos bona boko nyono no enjira yo gutara kwa yasinyire wachakire gutara muno yo kolimbo gosoyo gosogora wachakire gutara etafauti pakumonda ukorire na kiyo gutara iga because ko ko umuntu ka kuboliswa na kiyo gutara iga igo manyana wachenjire korwenjira bakonarite wachenjire korwe style yao yo gutara igo no umugongo otwalire muchando na ende karoko bimba kwa beire eita asigatigati yo mugongo igoro gosense igo konyorana bono amauga atwalire posting ngao na bokonyorana kwaringe upright bono kwatwalire ogopendi gochibosigona no ene karo gutara karo karansete igo konyoro igwete bwe kumbe gochibosiga asinge nchon asinale asirete maigaria gose asiekaine utanyare kogororoka gosiri ugaria uri omugongo se disk yawe itanyare goiko moiso bone goika atanango eri calf bono kwanyana gwatwalire a calf back. Okay, asante sana daktari Mwanchumuri kwenye kubati iboli rinde tumagwetera ase nambira ase screen 0792192834 edunyale gusangana ntwe eriboli ryao ase mambi yabono edunyale ko iranirwa na daktari andake amete banyole bimanyeria kwani kwa bere guko bitwara nabo ko tomari iboli ryao wetera ase nambira ase screen yako boli daktari nabo iganyale okweresera ase nchira aya obwango mono lide kwambukata tune in from Nairobi Kiambu Steven Nyabera utakorwa Nyataro COG Steven Nyamweya Nyabera niko ndani asante sana enjoy South account in from Bonchari Cloud Nyankezi ata morning tune in kama kawa asante sana Diperia Sonseri utakorwa Nyansarari Eburi inche Ebundi Yechimena tuned in Honorable Julius Omosomba ata present from Amakara settlement scheme Nyamira County asante sana sebagana to go to match SMS ichaba semambe yabono chingaki toganto kwanra igoro iyoborure bweri uga eryomogongo ase mwanya bantu bono tokonyoranga amaruinara agocha korende to maiti na kitoko nya aligereria gusenga itobwente ko enda gochia na kidaktari achire atukwanere igoro yo bweri uga ryomogongo bunaberega kweresa gocha nyuma turagenda ase ensemo yendente tosiomi asensemo yomotimoko asinini turanyora madukani makeiga akeigo tumere nonyena mate alafu tukwena tumanya kogendera asensemo tumanya ngaki nkele ko igule eri ugaria orio mogongo litaribu yaigo ngayo bwenete kumyoka inkibwente gukora nabo igona kyo bwente kwetanga konyora ase mechando yo eri ugario mogongo na nene na kwanira igoro yechigasi ngasi kichiga daktari tubwente koligereria kere tutetu kolinda emegongo yetu Mwanchumuri yetu basagoska to basakogenda tambe tigatosiomia sense moya madukani kidogo iga Joshua to bekira bintu biri bikoenda madukani alafu tumakwirana tonyare kosanga amange genda kolika uchumbe yawe tonyare kunyibwatoka asembeo. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ine
omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirure gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo igo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonjereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV ense yobonjoreria Spexels Opticians abubale clinic kiagudika imeyo muchukisi nkurwa barabo korali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo eseti ngima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Miamano mwanju muri Ndizi TV andonse asowera ne kichabe ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jagira litukuria Jumatano ujagirense ya maneno mpaka chinse zito nenusu asekira litukuria Jumatano ngo kwari nkenda ke komi kiromondo na watu mwa tuwe chaya eseke no kwa wiko fight nyombo chobo nyanzi niko nyombo chobo nyanzi na chia kwa taibwe muchi ono nga make song na chirusi ngega no to korta bo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mu kibako ri barigiriye birogo osinani ngibarenge to jokora ojese mu tware bosingo it happened nga ngumbu na reng bakantumire tigiti inje wa attend interview enje na ganchire gotiga gotoka nkali ondonga Christmas muntu na temete sana utulindoro cy'abantu sababagima igarenge ko kora biasara byokonye bituma n'ekingende omuga none kera ritukure Jumatano eseye munenusu ya maragoba no muiroroye ritukuri Aramisi chinsa isano ni mucha mugaso na Brighton Makori nendo twesa familia buna toba umuntu tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenena ali tanga okora naro chako muchu
Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byaigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo Sangu getangu kuno munarega kama Elaptech Dynapath Laboratories itari itumu ya toro kurida marwiri na malaria kuri tore sukari topima blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zonse laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bw'amabere, arthritis na yandamange boigon korenka bare omubere bwensi asa amarwiri buna prostate cancer asa mange batalire imejo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuugua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, A legacy of excellence. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mono bono mwanchu muri weta seni Kyandizi TV asoko gendera kubwatia morobiro bwensa kyase mambi ya rero ase bono tugendete ukwandira igoro yoborwire bweri ugari omugongo ase daktari cheneshe zagana to tobu manya boisaine agotwerera kabisa na kyuko igwakero oyigwetenga na oborwire boiga bwachira somobere na boigo mwanchu na kumanya bwatangani nga nyuma taranda somotima koma kinga tukorana ndochukumanyanga na kito bwente ko okorigereria amegongo yeito tiga daktari atwira ya masaya mo ko bebiro bigaseni go charara kigema atumanye na kitu bwento korenda emegongo yeito te gotwara amaumivu buna yaiga akotwerera gosete gotwara obureiro boiga abwa spinal stenosis elitonyare komenya amatuka mange daktari na kitu bwento korenda emegongo oyo minto dolikas omanyete obuye bwito bwochaga no kusomya abaligeli bandis television egere bamanyanga ekereke kiabeire ingito bwende okora igona ntugo kole program ito tarate abana ngakyo okora bwe prevent ninyare ko ba preventable yani ninyare gutangeka egere michando tichi gokora kitichi goswa agere burure karwa sira somobere kurwana kurwara ni garama igona goikego ire chingaki ekoire ne chibesa lakini bono ngakyo gokora mangana yonsi piabe egere omogongo buya nendo manyete unabona egekero research anensi ni nakore ni lina abanta banke sana at least more than 60% ya mwanya bantu wose ye population ya bantu bali bonega bali miaka between 20 na gochigoro igokonyora namba bwate condition ye ya mugose yende yo mugongo lakini bono mbamanyitina neririye babwate ekiagerana omugongo oyo noro kire gintu tukurukana te backbone igiteki yo mugongo the spinal cord no mugongo. The spinal cord nere birete tikire gento kiriyo gukora igoko imukyo musigo kuvuga ritichikiro chinyinge gogo tara gogo ikaraza gogo ekumba gogo sibicyanga gogo kora imirimo inde yonsi pyo gukora manyana ibintu byonsi kitabe kando nebinde byonsi ne spinal cord gose no mugongo igo mugongo ne keko gerana abanta bange over 60% gose esaidia emirongo etano limo igoro yemia ego babwata umuchando bwo mugongo oyo mogoso oyonde lakini umanyete ndiro konyara buno bona abanta ab'imyaka emeke between the age tokorokana age ya youth igo konyara na umuchando umonge bagotwara bwo mugongo nasingencho yemechando tokorokana omono imbalance igona ekero bwata omono imbalance na bego koleterera umugongo usumbwe sana nando manyete buno bona asaba sobati abange chinga kichiri cyabo ngonyoro libo bwate umuchando bwo mugongo ngonyoro bakolera sana no mugongo butokira umugongo nyarire asingincho yimechando eri associated ne chinga kichiri cyabo ose cyamatuko aliabo lakini nende bono umuchando oyo gocha chinga kichiri bwate na nende bagokora kora ki osira lakini bono ndiro konyorana asinginjo
hormones omugongo oyo nororo bono konyana omwana omoke ori gosini miaka 5 ori gosini miaka 10 ochakire korera igoro ya omugongo ngaki akare bagona nayo omwana omosini ninki omugongo okobori lakini bono asinga kiyare no bokonyora omwana omoke gakorera igoro ya omugongo asinga nyoro bikonyarikana atware einjari asinga nyoro bikonyarikana onyore na atwara akagrowth ase omugongo asinga nyoro bikonyarikana etoke because of stress ikiara no bono twatagotana omugongo oyo gocha goikerora so compress enough ni nawe ebe compress na bokonya yakorete stress ya somobiro ose stress na bokonya ya affect enough onyore cha yakorete omugongo na kekorete nesi asibwa machine chekerero aso gupima tulingori na injige kyarete to muchando aso mwana oyo mokengi ekoera ko complain gori omugongo ikiara omugongo na bo complain asingincho oromoke gose asingincho oromonene asingincho y'ebintu biri ogokora na asingincho yokumia koratoge koraso omobiro igobono kobwata omuchando bweinjari nabo okonyora kwatwarira omuchando otware gokwanira nabo okonyorana watwarira omuchando bw'omugongo ase eng'encho y'egasi ogokora muno bono ndokonyora omonto agoikaransa ekasana nabe kobona omwana omoke so if you sit for a long time otabwatie break kera rituko nabo okonya gwatwarire omuchando bw'omugongo abantu borokonyora bari gose nase screen ye computer gose laptop gose ase simi yoka gose ndibo tukaraire ikabona abe abwate simi at a certain position okonyora no yone kara gocho kuboka mambi gose kara akolde gasi nabo okonyora na te cervix yae gose igora ase omugongo nabo okonyora otwarire omuchando bwa maumifu gose bwa magandira nari goteba lakini bono ng'aki ogokora otigane gose bwetange gose prevent kera bagotebana usiposiba uva utachenga ukuta ikine kile Swahili lakini aso mwe songo bagotebana prevention is better than cure igona mbuye bwetange kubwa gocho kubwenigwa ikiare karo kubwenigwa ni garama na bera abene mono abantu abangedire bokonya batakire kwenda kubarua barusi gwe disk eri abere bibabekirwe ngao asingincho takonyete mapema ediski yari gocha kubweneka kwayetigire ukonya ko ya chipenikira usokonya ko yerengana ni chebwene konya ko yengura nyine chiriminimenti gari paka yikira sitakire kurusi bono na kyo gokora yente getangani notekire kumanyana inkyo bwende gokora no mugongo ngakyungana abantu bari muno bona basibati kara bari musigo basibari mulito gokonyana omugongo ngo baumizore gosengo toka bari ba complain asingi njo mugongo lakini immediately ba ko give part omugongo na bogosira bikobona omugongo nore ogocha asingi njo ya Saturn period singi ya Saturn yani asingi njo cyomoni kinde go change lakini noro gocha asingi njo borwire bono to kwa no mugongo bo borwire wetanga kurasa omugongo bo borwire goiko avoid ogoikaransa ensemeyemo namba 2 oavoid chikiro koba chinyinge tokorokana obesity abantu abange bobwate chikiro chinyinge bamanyiti no mugongo no kubori chikiro chiri kobona bokonyora chinawo chidiski chinyinge cyabo chiaumire asingi njo kubogori omosigo omorito oli noro rioka wanyora na complex rosine nav ya diski ya umire usina nandege tukindo wa foidi ne chindagera nchiro konyora abantu bakori chindagera konya chibwate gusina mafuta mange chindagera chibwate chumbi nyinge chindagera chibwate sukari nyinge chindagera chibwate o tindio konge chindagera chibru process chinyinge chibwate fai penge muno bonto kuruka refined foods ni chindagera chitogotiria mafuta ime amange chindagera chinyinge karogo chiria ekokonyango chichire gukora osengo salichire omugongo kuruime yae asinge njige tigetanga digestion yae gekobenkongo ngokora chire ngokonya njire gokonya asokomenta application yani asokomenta mafuta akuagacha gose akogera chichointi chao chonchokana na ndi ngokeichire obunyamasi bw'omubiro ngokeichire chinkuru cy'omubiro ngokeichire amadini ali abwente kosoa asama ugao muna calcium egerarosie ogokonga kwa maugao lakini ende bono ndirokonyorana abantu bali bakora usina amasoesi amange abantu bali bakwenda usine chimu ogenda rero otumocha kwenda mambini igona ekero gokora amasoesi amarito goetani omubiro ngo stress yoli tangani ebimo by'omubiro nabo go stress nyama chao nabo go stress amaugao nakubwa monekero go stress ebintu ebire omugongo no rokumia abantu barokonyara taite ko exercise ketaneti unakonyara go flexible yae umete buna natie ko tabariri tangani ogotara kwao nigo ko ba determine no mugongo iko asenjere na movement yae leons ogwekumba ogotara ogonchora na gosina no gonchoka ego ko ba determine no mugongo lakini bono watokire orase otakire ko exercise lakini kwamenya ko exercise ketaneti usotete ko kumba mugongo bakora kane orosie si no mugongo to bwatie formation go space yae tigerte between ya muga igerenke iko konyora na goiko chigotoko gwakiretirie etea na ndibone kerute to chako kora masoesi yao iko kuchaka unangora so that
that amubiri onye gwa adjust onye go create space onye go create elasticity yani okongusoroka kwa ko basobora izi bono muntu chakaliso esirero lakini atete ko stretch goetani ali asomubiri uranyare goika na niriso esi atete gokora ngobutorori chinyama tokoroka teke chikatiri chirigament onye wale na waletire omochando ostenosis ngumi sore chimaso chiao onye gwachakiro complain omogongo wati paka chinyama chiao ngobono gokora na masoesi yao chaka ngora naende kora bunu kumubiri okonyara new extending ngora to base go stress chimaso chiao to base go stress chijoint chiao na abantu baro konyara bakubugorie emesigo nere eremerito goetani oranyare kubugori nekeko kiro muntu nabwate capacity aranyare kubugori asingi njo mogongo bone kero kubugori riyo kuimuka kurunso ko lifting go strain yole nekero go strain abagonya kwa butoire akanyama gose kwa butoire gose kwa teire gose diskeri ya sukire nsemo na ndike gosuke nsemo na bira go chanda so umabwa bwonse gose emochani esuke na ndeirane bono pain yeri na bekwenda kobo forong ikiagarana ndinde cyo kutaka gwekumba gose kogoroka ikokoba muno igwatanukia diskeri ya sukete kurua asensemo ya yaring goba ndobali ase ukoimukia musigo limo otwale sharp pain yagendera kwa uryoka yakorete umuchando stenosis lakimono ingyo gokora o avoid umusigo orumurito gogwetani goso uwesema igona asinjire nena kurara manyana umusigo ngoimuki muyole naende kabe position yengia umenye kuimukereri igoro tigagwesema no utaito kobeko chibosio egento kereka no gwetani naenda ndake kiachi koleta umuchando monene egento kindige ko kera oragero nyare wa avoid nekero wa avoid ebintu bigotindye gosibigo kumisa mono asomobero kiarango chibiro kunywa mafuta mange kurwa asomobero lakini kinda sense me yeyo ngonyorore na abantu bari bakora chindagera chibwate chi acid chinyinge chiajigo create acidity kwanyora na bono emugotwaroro muchando bwidima wose fluid jire chiko chiko accumulate as joint chiao chanyora chia ngusira mafuta ali abwente ko borro aera kwa munyora chia chakiro koraki ogosiana weji diski wachakire ko borro lakini ende ayosi inkianda liko mindirina go kumenya buya asokoragera chindagera chingia asoko supplement umubiro munabone karwata arigo chatenesias ndopime tole calcium yaonga kingana gote ino bonuta kire e supplement ya calcium egere echikokonya amauga ogokonga egere echikokonya chichoindi chao gutwara amafutare amaya asegirisikiriyo kweya katokorokana replicating fluid flavor fluid bono ekarwa ikire gali astenesias ndogopime tokotebina ekimege kiao gose diski ya yamo nesugetesiko bono takire kwaso asset therapy eita ya massage gose physio egere osigi oro oiranie diski kurwalia se position ya sugete etaraji gosalia gose taraji go complex enough yao andake bono onyolena kwa konyire mapema asogopima gotogote abana ekero kwanyorena no suspected gose no gwete byaga magandi ebo maumifo masinini gento koro kumya go chatenese ekero turaro umuchando mapema tokoe prevention method mapema usini yokunguru usini supplement wende kuli usini lyogo wende takunyu usigo wende kwa avoid certain things bune mesige merito lakini to basa ko ombia na tigangene ngole penikira umuchando okine oba monene. Okay, daktari asenchira yabwango kiagere biro bya tonyore kigima omborero bwo mobweri ukari omogongo nkubwana bori asetenesias yugari omogongo nkubwana rire umuchando yinko bwana ore andonsi pia sura toke ore ne toke no obere igora ne toke obere katikati usine toke obere nsi tubwata mariogo ago bweni umuchando yikoboneka nachire muno bona le nacha asuku kwa no umuchando nasingi njo munye tena unankoro wayo bwata umuchando ore tumira na nyagitari gongo ko eliogo tayari okoenda unyu ochaka utwali change almost immediately ikiagara mariogo tubwatali iga ukodiro tafiti igaisanika iga kubweni asobwango mono. Okay, asante sana ke mwachu muri wita sene Candice TV nimaete goseni ndeno kwegena kwego kirie sana asokwemanya igoro yoborire bweri ugari omugongo oborire bori bwabeire bo chanda abantu abange ase ense ya Kenya na moigure nonyene chindagera nkogera chire oborire obwako bwata nonyene chigasi chitokora ase chinkagari nkogera chire oborire obwacha kero kore egasi gwetani ekerengo mwachu muri ria nganchire inge daktari edeka mogose chi secondiga anyare korwa engana yaye yo mwerio osobo seme bwaye gochase muri echinga kichiga to gochiko korera omoroberio ase tagika ya moshi second chinchinga na hiru ne linte to kwanira na as teaching time saves 9 aso mungu gesongo
yani na kibao kiri wara mapema gwagesieka igokera konye bwangu kubwa muno kwa gacha enya siengima ibono kukwa twari michando gotara twari michando orengera tino mubirone nutakiri gupimu iliyo lyao ligotoka Tenesia Support Center na Tenesia Support Center erenya gitari yoka ya chire ngumasoro mu Africa ya moja kyane ero yoka igobwenya gweterase amaliogo yemete go alternative medicine akoro sirikurwase emete ao atabuati side effect usabwate minimum side effect lakini lyo nero yoka na nyagitari oragende upimu utari kunya kwera so nyagitari ngiya koiro na kigwete ngiyo tagete no endo te nyagitari na tingi wete kende na bagupima gote no mubiro mbiyo rusino bwatu muchando ndi bonse na Tenesia Support Center nere nyagitari yekerero ibwati machine checkero chigutumia technology yekerero na malio garo sirikuru asekerero ase metera kinyaro siria sijinjira chekerero igutuka so muchubo songo chinsemo cha Nyangongo igutucha andika ikiakerekero tegete konyoro konyi bwao olibonde boli alternative igogutara go Tenesia Support Center igutuka musyobo songo chinsemo cha Nyangongo ne kero kurukirigori sikuru rugoro nya maje rugoro aigokuru keumburugoro kurukeroka igogocha pa stage utambuke para mate ali petrol station nero ya makutano ekwambuka esoke getale igobono tose uchandike kiagerira migoro muno gutira igana bokonya gwikira Nyangongo dio ke primary school urigeri para rugoro na bokorra Nyangongo Central SDA Church para mate Tenesia Support Center Limited kiara tolinjira igoro tose konyo uchandika ekiagera go konyora na yonse to kunyara go yasoma to meti Nyangongo mna bandi bamete Nyangongo nero ya kabirigo ya mate machoge Nyangongo ne yabosongo ake namba isi miengoro kabisa yumunya gitali enoti sana ibiri inye sana isato inye isano yani 07 48 45 45 45 to chandika ikiera no ira wasiskiri na boko yelika bono iga aso wango na no boko chatiro munyagitari asi namba yesi miengoro kabisa enoti isano ibere isanemo kianda ibere inye isano 07 26 92 45 45 no wakere reception ya sogo puki 02 02 02 0237 enotibere isato isano ibere ine randre ni goturgo chaka na 07 na bogo tulikere uko ase info@tenesiasupport.co.ke na bogo wancha oso mtandao ito Facebook otulikere Tenesia Support Center Limited gosoto kwandro na bogo wancha so ase YouTube gali olike Tenesia Support Center Limited na YouTube gali limited egolili yengi na bogo wancha so ase website ito orarali liki kero ase www.tenesiasupport.co.ke na bo wanjo tumie map eri ensengi matokoro ka Google Map karuta tukotara gocha seitari Tenesia Support Center Limited yegutuko muchibo songo chinsemo cha Nyangongo. Asante kima daktari asoko tuerera buya asovere tena bo igoko to hobo semia obuya kigimanga when you stitch in time you save life igo mwanchumo origeria anything abono ekeba okiri guticha boniga ni ora tuwe konya asama tuko ankyogose ekero kwanyoru muchando nyorigeri ase obwango mono mapema mbiya bagoteba igo mwanchondo tinga ebiro byatunyorire tiga ototige asense ya yomito ose producer ya itonera Joshua tomweri baganera genderie mirobero yende kubwatia igo mwanchoko kwakira ngambye mono asoko gendera kubwatia mu rwensakia twachagete kuruchinsa 12 go ikaboni gachinsa isato nigo twachagete no yomito Brighton Makoli korende orantigira ase eke ngese ke igato azola gosona daktari ase twesoma rigoro yoborere bweruga riyo mugongo ase bonto amanyire amange ari tutamanyete nabo igo twamanyire ngaitwane tobwene kogenda gocha Konya gwataite gwikira daktari asenchira ya gwango mwancho murigeria inamba nerere ase screen yera 0748 45 45 45 inamba ya daktari asenchira ya gwango morige mukwanenere akobo semya na bwiga akobo gwenya asenchira ya gwango kegera mugongo noro omonto igo mwancho murigeria ngotingambe mona soko bana intwe gwikira boniga eritana nedorcas kimuma twara oburigeria obuye Myandizi TV na bwansu obumugusi nabigo nabakogenda gotubwete wetera senchira ye mitandao asumu gotandao lyo mano website tokonya na www.ndizitv.net www.ndizitv.net abo gotonyora chinsa chonsi emeronge bire nenye akera lituko nabigo sensemo ya Facebook tonya na Ndizi TV News Digital na sensemo ya YouTube tobwati ebuna Ndizi TV News elunya usanga na intwe asenchira ya engi yakigima twara buligiri buya Myandizi TV nabo bwansu bumugusi twarengene Joshua Uta nere producer ayaito